Mağa verdi 5 minut, sağa verdi 5 minut. 10 minuttan aşırsak bari bir koyot geskilip. Akbardın gelip toyuna bugün tolkundap turat et yürek. Uzağır ağırdasam elim jaktırbayt arı geççi dep. Kılımdarıdan tarıkta Kırgızstın kıyın baldarı. Bugün de kıyın akın çakırıp poeziyanın bayramı. Jaş akındarıdın içinde akbardın altında nur salmağı. Bir gün kitabın okugan adamdın eç bolbostur armanı. 25 yaşka çıksa da okmuştum barın jaratkan akbarının kıyın eken darmanı. 92. Yılından at başı kara sudan ayılda törölgön eken bir bala. Beşikte jatkanın ağlap al geste bolçu çırvala. 25 yaşka çıkkanın elgen ırjasıp tanılgan azır boldu ırbala. Audio kitep çıkargan akındardan tıngbala. Koltuktap жүрген janında koluktusu jok bir gana. Bul jaşo azamat jaşavatkan üyün eken. Bilinbegen sırlarga köp tüyün eken. Oşonçoң alamdı bir günge baylap koygon çineleң akbar degen kıyın eken. Irlar degen can düğünögö salam eken. Irlarың бар, kitebin jok sana eken. Kitep turgay audio dis çıkargan bistin akbar çinele bala eken. Negizi jaştarıdın içinde jaskandar bizde toltura. Anda yakındardın ırları Kırgızdardan molturan oşolordun bölünüp. Akbar degen inibis opoltodoy görünüp. Kuvanıp atkan uçuru barın ardı çakırıp. Kudaydan ulu vakıttı suranıp atkan uçuru. Dağaldı da dep bilem akbarımdın buyursan ır düğünödö kısıgı. Жақшылықтар көп болсо, баягы кыйын акын деп, кыйла жерге кеп болсо, ошондо болот жакшылык. Ырлар жыйнагынын отчетун акбарым элге тапшырып. Bir gün деп kitep çıkardın, kalkыңдын алып батасын. Buyursan üylönüp algan soң миң түн деп kitep жасасың. Ошого чейин buyursan amandыгың tileymin. Men seni kıyın деп anandoy bilemin, men seni jakşıdoy süyömün. Sağın appak bolot dayıma koldogon jakta tilегим. Эмиң ардактуу иним акбарым, дал ушундай мыкты болсо экен калкыңа мына жасканың. Уланта берген улуунун, урпакка берген дастанын. Senin dağın ırıskulu akbarday ırдап жүрүп, карысын аппак болуп чачтарың. Özgöçön akın atalıp özüңdүн өзүң таптагым. 25 жашта курагың, азыр жаза турган убагың. Акындардын баарынан аша турган убагың. Поэзия жагынан спидометри 180 баса турган убагың. Агыскынын аргачан ырларыңдын булагын. Бүгүнкү сенин кечеңде кубангансыптой турамын. Элден алып акбата дагы китеп жаз. Koy dese bolboy güçöp jaz. Üzülgönün ulap jaz, jırtılganın bütöp jaz. İyigilike jetkirip, iğreygenin tüzöp jaz. Oluyadayı görüp jaz, Osmankulday tөгүп jaz. Çortamandardı kakşatkan, çoңgursaktardı sögüp jaz. Atakengdi maktap jaz, apakengdi öbüp jaz. Eseninde iyilap jaz, Esenkulday jıynak jaz. Kıyalıbek'tey ırdap jaz, Şaylıbek'tey sındap jaz. Formulasın süyünün bir ok boydok keste kıldatacağız. Üylöngönden giyin bilesin anan üylönüp alıp cırgapacağız. Anatayday naktacağız, Nadırbektey kaşkacağız. Baraktarın çok kalsan otura kalıp taşkacağız. Özüngde kıyın akındı ança mınça genigen almaşmayımın başka baş. Aksay arpa degen bar at başıga barıpacağız. Hakkımızın alıpacağız, çeştöbögö jatıpacağız, çeridin barın жазıpacağız. Kındanın belin aşıpacağız, tigi Kıtaydan beri kazıpacağız. Batkendin gülün cıttapacağız, Sulayman Toğdan uktapacağız. Isık göldü gütüpacağız, ısıp geçsen tüşüpacağız, ıldı yöyde süzüpacağız.
Жан дүйнөң ысып баратса тиги жайлоого барып үшүк жас. Жаскындагы жаса бер, мына ороңдогон чоңду жас, оңолу болгон жолду жас, өрүмү жок кызды жас, көмүрү жок кышты жас, кечигип келген жазды жас, кечикпей өсүң жакшы жас. Того тер жерин айтканда, ырларың менен мас кылып, ырларың менен башты жас. Негисиң урпактардын баарысың укмуштай болгон ырыңды урмат кылып жаттасын, ырларыңдын баарысын угарман көрармандарың азамат деп той тактасын. Жазылган ырларыңдын баарысын периштелер мактасын, ырларыңдын эч качан албарыстылар баспасын. Элге жуткан ыры жазсаң, демек эл сүйгөн улуу жактасың. Эми мен того тер жерин айтайын, толук кыйын акынсың, сени тобокел Кудай сактасын.